Мукӧдыслӧн вот эмӧсь сэтшӧм, мый ме видзӧда да, быттьӧ вот сувтісны, бура гижӧны, шыльыда кодь быдсӧн. Но вот водзӧ оз мый керны. Мыйкӧ унджыктор аддзыны. И ме налы висьтала, мися, ну-ка, видзӧдлы, ну-ка, ещӧ мыйкӧ, гашкӧ, казялан ли мый ли. Ас мыйкӧ гӧгӧрыд видзӧдлы чутжыка. Вот. Сувтны оз позь, тэ колӧ сӧвмӧдны, сӧвмӧдны асьтӧ мыйкӧ. Лыддьысьны колӧ уна. Участвуйтны олӧмас колӧ мыйкӧ керны. Сэсся и даже мыйкӧ висьтала, ті ставныд радейтчылінныд нин. Эм тіян муса зон ли мый ли. Эм. Но и кыдз тіян ставыс удача, ставыс лӧсьыд, сійӧ шуда, тэ шуда, да? Абу. Абу шуда, то есть мыйкӧ, любовь безответнӧй. Мися, сійӧ безответнӧй радейтчӧмыд, сійӧ шуд тіянлы. Если кӧ тіян ставыс бур, окочан и всё, и мыйкӧ быдтор ставыс, кывбурыд оз артмы. Но кор эсӧдз мыйкӧ оз артмы, вот сэки тіян ӧзйӧ, и окота сідзи шуны, и мый керны. Мися, поэтлы эз кӧ артмы радейтчӧмыс, сійӧ позьӧ шуны, мый сылы везитіс. Ме тайӧ гожӧм быттьӧ мойдын ола, ӧд аддзи олӧмысь меддонатор. И сӧмын воштыны тай сійӧс пола, ӧд лолӧй кыптӧ паныдасян кор. Быд лун и вой ме сыкӧд быттьӧ райын, некод меным сы кындзи оз ков. Но лёк пӧ мый, ті аддзысинныд майын, оз ло пӧ тіян некутшӧм любовь. И миян вот Размысловыдлӧн, шуам, Савиныдлӧн сэтшӧм веж-видз вывті мунам мича дзоридз сэні, уна и сідз водзӧ, вот дзоридз да мый да да. А медым кыдзкӧ вот тэнӧ вот окалӧм, сывъялӧм, кутӧм ли мый ли, ӧні смелжыка сы кузя кутісны гижны. Но оз воськовтны мыйкӧсӧ, кутшӧмкӧ сэтшӧм порог, всё-таки радейтчӧмыс сійӧ сӧстӧм чувство, и сійӧс колӧ видзны. Талун ме кыла сэтшӧм коми кыв, кодӧс ме только верми «Арт» журналын да сборник, быдсяма поэтическӧй сборникын лыддьыны. А талун ме кыла тайӧ кывсӧ. Да сэтшӧм лӧсьыда, сэтшӧм мича ті лыддянныд тіян коми, кыдзи тайӧ кывбуръяссӧ. У коми литературы женское лицо. Мен унджыкыс быттьӧ аньяс. И то ӧні нывъяс тоже. Но ме сідзжӧ жмонитӧмӧн шулыла, мися, а мыйла зонмыс этша? Университетад гожсяыд сідзжӧ локтӧны унджыксӧ нывъяс. Видзӧдан, а зонъяс этшаджыкӧсь. Нывъясыс ӧдйӧджык сӧвмӧны найӧ, регыдджык сӧвмӧны. А сы арлыд да зонъясыслӧн ещӧ юраныс ещӧ вугыр да нидзув на ещӧ. Медым кыдзи вуграсьыштны да шатин да мый да да. А локтӧны миянӧ мужичӧй айловъяс найӧ мыйкӧ арӧс 30 бӧрын, 40 арӧсаясӧн ми найӧс лыддям коми мыйкӧясӧн. Миян сёрӧнджык локтӧны, но локтӧны. Кӧнкӧ парма сьӧлӧмас ме чужи быдны, сӧвны, кыскы сылысь вын, унатор нин аслам сямӧн кужа, сӧнъяс кузя пӧсь вылӧ ветлӧ, абу кын. Некод водзын лолӧс ме ог уськӧд, быдтор венны зільӧмӧн ме дась, медым шогалӧны сьӧкыдлунысь мукӧд, менсьым вынӧс сідз тадз он на разь. Ме юасьлывла и университетса студентъясысь, меям сэні ныв велӧдчӧ, и юасьлывла, кодкӧ гижӧ оз зонъясысь. Вот коймӧд курсын эм зонка, коді гижӧ. Ме корлі, но вот пока яндысьӧны ли мый ли, оз локны. Кор ме, шуам, босьтчи гижны, ме тӧда, тӧді, и ті ставныд тӧдам, мый ті ставныд енбиа йӧз, ставныд генийяс. Сы вӧсна мый тіян моз и ме моз сэки некод оз гиж, тіян моз некод оз гиж. И меным збыльвылас кӧ вӧлі колӧ, оз ошкӧмыс ковмылӧ, а тайӧ мый ме ог аддзы аслам кывбурысь, аслам, шуам, кутшӧмкӧ кывъясысь, мый ме ог аддзы, сы вӧсна мый ме ставсӧ ог аддзы, унатор ог аддзы. Гашкӧ, унатор аддзам, но унатор ог аддзы. Ме медводз шуа, мый нывъясыс на зэв томӧсь. Вот, мича ыджыдыслы 23 арӧс. Налӧн на ставыс водзын, позьӧ шуны. Вот. И гижӧдыс ньӧжйӧник сӧвмӧ, ме вот, да весиг вот тайӧ восӧ кӧ видзӧдны, да, кутшӧм вӧлі вайӧны гижӧдъяс и кутшӧм ӧні, найӧ ставӧн сӧвмӧны, найӧ ставӧн мӧвпалӧны. И ӧні нин неуна вежсьыштіс налӧн кывбуръясас быттьӧкӧ серпасыс, олӧмыс. Оз быд морт вермы гижны рифмаӧн да ритмӧн, кыдзи оз быд морт вермы ветлыны стройӧн марш улын, кодкӧ радейтӧ йӧктыны вальс. Гӧгӧрвоана, конечно, мый вердлыпсяма кывбуръяс на ёна сложнӧйӧсь, и ме татысь талунъя лыддьӧм, кывзӧм кывбуръясыс, конечно, кывсӧ бы эг шу верлиберӧн, просто бы шуи, кывъяс псалӧны. Да, то есть быд верлибрлӧн, быд еджыд кывбурлӧн эм аслас пытшкӧсса зэв чёткӧй ритм. Томъяссӧ оз ков мый керны. Оз ков пинявны, ради бога, бур нин, мый босьтчисны гижны. Сідз ведь. Вот. И мед водзӧ, слава богу, мед водзлалӧны водзӧ сэк туй кузя. Просто индыны вот тасянь, тасянь, тасянь. Колӧ кыдзи найӧ быттьӧ, вот, дача, тіян тоже эм дача, тулыс лоас, сэтчӧ мунан, рассада первой колӧ, рассадасӧ кӧнкӧ лель кузь сы бӧрся, сійӧ и мыйкӧ, медым сійӧ быдмис бура да урожай вайис, сійӧ ой-ой, сійӧ колӧ сійӧс дӧзьӧритны. Сідз жӧ колӧ заводитны гижны, а колӧ кывйӧн не ранитны, но и не ошкыны лишнӧй, сійӧ тоже тшыкӧдӧ. Дерт, кӧнкӧ, оз быдӧн тайӧ том йӧз пӧвстысь кутасны нимавны ылі муясӧдз. Кодлӧнкӧ творчествоыс мӧдас сӧвмыны водзӧ, кодкӧ янсӧдчас тайӧ уджысь. Но медшӧр могыс сійӧ, мый коми литература дінӧ муслун пестысьӧ ӧтиясӧн, лелькуйтчӧ да сетчӧ мукӧдлы, водзӧ мунысьяслы. Коми литературалӧн нэмыс лоӧ кузь, кор оз быр коми гижӧд йылысь тӧждысьӧм.